Раԥхьаӡа акәны Гәдоуҭа ақалақь аҿы аҭаҭынтә зауад аусура иалагеит 2001 шықәса рзы. Иара аартра аԥшьыргеит хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа. Усҟан еиуеиԥшым амзызқәа ирыхырҟьаны, ари анаплакы рацәак аус азымуит. Анаҩс иара акырынтә аусура иаларган, аха атехникатә мзызқәа ирхырҟьаны иааныркылон. Абар уажәшьҭа хымз ҵуеит ари азауад аусура иалагеижьҭеи. Дара раалыҵ аиҳаракгьы Аԥсны аҩныҵҟа ауп иахьырҭиуа. Араҟа иқәгылоуп зхаҭабзиара ҳараку атехника, аус зуагьы аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп. Мышкы иалагӡаны дара аҭаҭын маҷымкәа иҭрыжьуеит. Ара сынхоит, аусурҭа са сзын иманшәалоуп, 9 инаркны 6-нӡа аус зуеит. Са сзын иманшәалоуп. Нас хәыҷык аџьабаа адаҳкылоит, аха уамак џьабаа ҳбаӡом, избан акәзар, в основном атехника аус ауеит. Аҭаҭын злырхуа аалыҵ аагоуп аҳәаа нырцәынтәи, иара зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ цәалақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ари аҭаҭынтә наплакы аусура еихшоуп ҩ-хәҭакны, актәи аҿы аҭаҭын ақьаад иларҳәоит, анаҩс апачкақәа рҭаҵара рнапы аларкуеит. Араҟа иахьазы аус руеит ааҩык, иааидкылан зынӡа 30-ҩык русурҭатә ҭыԥ ыҟоуп. Анаплакы аиҳабы Елисо Арӡынба лажәақәа рыла, аԥхьаҟа иҵегьы рыҽдырҭбаарц ргәы иҭоуп. Финансирование, всё мы делаем на свои личные средства. Спрос есть, потому что табак очень качественный и по очень приемлемой цене для граждан. Мы стараемся, конечно, брать на работу местных наших людей. Мы приглашаем профессионалов из Европы, которых обучают работать со станками, потому что у этих станков очень особенная специфика. Ари анаплакаҿы иҭрыжьуа аҭаҭынқәа иреиуоуп Космос, Леон, Риҵа, иара убасгьы иџьбарам аҭаҭын Риҵа. Арҭ зегьы аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы ицәырҵхьеит. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аҭаҭынтә наплакы Леон аиҳабы Елисо Арӡынԥҳа илҳәеит аԥхьаҟа Аԥсны аҭаҭын аарыхра ргәы ишҭоу. Аҭаҭын аарыхразы ҳалшарақәа зегьы ыҟоуп, ҳара ҳҽазаҳшәароуп ҳхатәы аалыҵ аҭыжьра, лҳәеит лара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.